اللہ کو بنایا انسان، ہم اپنی وطن کو آزاد کریں گے، ہے ارمان۔ روہنگیا بھائیو۔ Alaikum warahmatullah wabarakatuh. Hás gorí onora uggwá bái Abu Kimong, RRI TV News or torfóttu aijja arekbar házir óiyi. Aijja Mog bagi Ruáingaré ar zulum gorór hoódde, ar dóri dóri loizargói hoódde, mara dára gorór hoódde, yiáno zana giyé, ar yar babote kissú oinno decór babote onora montú hoiyúm buli acá gorí. Foóila sátor modde Arkanor bútore terrorist Mog bagi beca beci Ruáinga koumor uore zulum ottásar gorédde, yiánolla buli Ruáinga koumor maa boinaindor foranoré ar basai nofarér Mog bagilla buli, ar Mog bagiye zulum gorér gorér, ziín niki engilla Hindu ókkol asé de asé, itará yó furafur Ruáingar fuaindóre baijja honókkan ze honó hosúri failé engilla dóri dóri Mog bagir átor modde Hindu ókkole gosái der hoódde yiáno zana giyé. Ar yar babote ziín niki engilla Mog bagi Ruáingar fuain ókkol hókumotor hamot golaiyum buli hoi hoi engilla tará laráir tiri ókkol diyóre ítarar fúañti táa foribó, zodi no táke dói tákile yó ítararé dóriyóre engilla noóile mari féler, noóile zasé ítararé dóriyóre ziyólor modde engilla foóñsai der hoódde yiáno zana giyé. Ar engilla Mondu Busidongor modde yó ziín niki engilla Moge beca beci hórkot ókkol gorédde dahá zar farar modde, ziín niki engilla Ruáingar fuain ókkol dóri dóri engilla lassa bora bazar gáçe ziín niki engilla fuain suain ókkol ziín niki ham horos gorí hádu hudun manúic ókkoloré óiya noiya dóri dóri engilla loizargói hoódde yiáno zana giyé. Ar beca beci engilla Ruáinga koumor ziín niki engilla báiyain asé, ítarar torfóttun engilla hoódde añára Mog bagir modde fuain dibollá nosaiyum. Ar zodi engilla Mog bagir modde fuain diya foré dói tákile añárar fuaindóre tuáñra guli gorí mari félo buli hoiyóre engilla kissú siyasit báfede engilla kissú maincé engilla komitir zimmadar ókkole RRI TV News or modde hóbor zanat diyé dahá giyé. Ar ziyán niki engilla Busidong Hándong hoóde zaga yiánor modde engilla duwa fore engilla 8-9 macór Mog bagir torfóttu dóriyóre logiyé hoódde yiáno zana giyé. Ar ettidin baade engilla fua íbaré engilla Mog bagir torfóttun engilla íte sursar goríyoré agiyé hoódde yiáno zana giyé. Ar ítar engilla zanor uore engilla sefti nái, ar ítar gar bútore engilla beca beci hóti ónor zoriya, mara dára bec gorónor, zulum bec gorónor zoriya ítar gar aram nái buli hoiyóre ítar femilir membor ekzone añárar RRI TV News or modde hóbor zanai diyé dahá giyé. Ar engilla ziín niki engilla Mog bagiye ziín niki engilla Busidongor entú ar engilla Yongchong ziyán niki asé, Yongchongor ziyán niki Hómurafara asé, yiánor modde beca beci engilla beca diyar Mog bagir torfóttu hámla gorér hoódde yiáno zana giyé. Ar engilla maiyafua uggwáre engilla zibá niki Tosmida, ar íbaré Mog bagir torfóttun guñça 1 sáfta foijjonto zulum gorér hoódde. Ar maiyafua íbar hóbor loito no, saito zai no farer. Ar engilla íbar torfóttun engilla aziya keéngorí keéngorí engilla Mog bagiye engilla nicá háde thaimor modde íba sursar goríyoré bóle hontún agiyé hoódde. Aijja íbaye uggwá Ruáinga báiyoré intarviu diyé de íntun añárar hañsé riport goijjé. Ar maiyafua íbaré engilla 5 din foijjonto beca beci zulum ottásar, rep ottásar goijjé hoódde yián íbar gar modde cánti nái, ocánti de yiánolla buliyóre duniyar midiya ókkoloré íbar torfóttun engilla tulí dóribolla hoódde yiáno zana giyé. Aró engilla ziyán niki engilla Busidong, ziyán niki engilla Ulafe Rohingya dong asé, yiánor modde beca diyar Mog bagi ókkol gúrafira solafira gorónor zoriya ar engilla kissú Melettú, Sindongottú, engilla oinno oinno fara ókkolottú manúic ókkol tounor modde, Busidongor modde bazar goríbolla buli aiyé dói tákile Mog bagiré 5 lak thiyar dóre thes diya forer. Zodi ítara ekkán tukin de, tukin yián no táke dóile ítararé cóntarac buli hoiyóre dóriyóre engilla loizargói hoódde farattú kissú maincé añárar hañsé riport goijjé de yiáno zana giyé. Aró engilla ziín niki ARSA r torfóttun engilla Mog bagi loiyóre engilla ziín niki Aziya de Mondur uttore ziyán niki Fuhama asé, zaga yíanor modé beca beci engilla ARSA dormiyanor modé do Magbagi dormiyanor modé beca beci lorai óiye, ar engilla zin niki engilla hodin hoti óiye, hodin hoti nuó, yíano aijjó fura saf turi nuaiyé, kintu lorai óiye hoiyé ekzon uggúa báiye añárar hañsé kemor bútottún riport goijjé. Ar yar babote zin niki engilla aró Saud torfóttun engilla Magbagire húciyari diyé de, honnán hoilé engilla tuáñra zodi zin niki Rohingya pablik ókkolore, musolmanore zulum ottasar gorór, zin niki engilla tuáñra ham ókkol gorór, tuáñra zodi zoldittú zoldi ham ínore bondo goródde ói tákile, mumikká tuáñrar uore añára engilla Rohingya zidún niki hátiyar dóijje de tonzim asé de asé, itarar torfóttu ettefak miliyóre tuáñra Magbagire Arkanottún dáfaiyum buli hoiyóre aró sur ekzon membore añárar hañsé riport goijjé. Aró engilla kemor bútottu zidún niki engilla 120 foijjonto aró sur engilla zin niki mujahidor fuain asé de asé, itara Arkanor bútore aziya engilla faraibólla buliyóre itarar torfóttun itarar zin niki uggúa zimmadar hísafe itarare adai gore, itarar torfóttun añárar hañsé information diyé de, kintu itara nizor fuaindolla, ma bafolla duar aroz goijjé de, yíano zana giyé. Aró engilla beca beci engilla Rohingyar aró uggúa ARSA Salvation Armyr zibá niki ARSA tonzim asé, ibár torfóttu yó engilla Arkanor bútore Rohingya kemor bútottun engilla Arkanor modé góliyóre Magbagi loi lorai goríbolla buliyóre itara engilla kessú kessú farar modé, elakar modé, ar engilla kemor bútore itara nezam bani engilla mocuwara hár gorór hoódde Arkanor bútore gólibólla yíano uggúa Rohingya kemor bútottun báiye añárar hañsé riport diyé, kintu onora dua goríba itarallai. Ar engilla zibá niki yar guruf asé, ibár torfóttu engilla yar bútore uggúa hámela goríbo hoódde, ba doromor tonzim ibáye engilla Magbagi loiyóre ham goríyóre zin niki engilla itara sór saman ókkol ar itara gáñthi táke de gáñthi ín borabor maribólla engilla zin niki añárar bútore Rohingyar bútottu hátiyar dóijje de zeto dhilla zetuwa tonzim asé, itarar torfóttun kucíc gorér hoódde yíano beca beci báiyain dua goríba. Hás gorí Rohingya mujahid báiyain zibá bogoi engilla zin niki sontaras ókkol loiyóre ar zin niki ducmon asé, itara óilde sontaras, añárar zin niki sontaras óiye de asé Magbagi, itarallai mumikká añárar zidún niki engilla tonzim asé, itarar torfóttun ham gorí zaibólla beca beci kucíc gorédde yíano zana giyé. Ar engilla zibá niki engilla Saudi Arabor baca Salman bin Abdul zibá asé, ibár torfóttu Prime Minister hotá hoibar ezazot asé de, ibár torfóttun engilla Bangladecor refugee kemor modé engilla 3 dollar, 3 billion foijjonto modot goríbolla buliyóre ibár torfóttun Bangladecor hókumotore dorhas goijjé de yíano zana giyé. Aró ibár torfóttu zidún niki notun manúic ókkol Bormattú genocide hái Borma, Bangladecót zan basaibólla buliyóre aiccé de asé, itarare añárar torfóttun engilla gór ókkol ar engilla itarare engilla suro saman ókkol zedún niki family ekkánor modé beca beci zedún suro saman lage, iíno di zaiyum buli hoiyóre íbar torfóttun dorhás goijjé. Aró engilla íbar bútore zedún niki engilla zamai nái ar engilla hamoiya ókkol nái, ítarare gór ókkol alada bani dibo, ítarare beca beci Saudi Arobor baccá zibá niki asé íbar torfóttun modot gorí furafur zeddúr lager eddúr gorí zaibolla buliyóre engilla Bangladecór hókumotore engilla dorhás gorí goijjé de yíano zana giyé. Aró engilla beca beci zibá niki engilla Bangladecór zibá niki toitta zibá niki RRC Holilur Rahman zibá asé íbar torfóttun engilla zin niki engilla Thailandor hókumotore dorhás goijjé, joldittú joldi Rohingyar abasore tuli dóra foribó. Rohingyar zetodin repatriation gorá no óiye, etodin foijjonto tuáñrattún engilla Rohingyar babote duniyare buzá foribó, duniyare hoó foribó. Zodi no hoó de ói tákile Rohingyar masala joldi hál no óibo de yían íbar torfóttun dorhás goijjé de yíano zana giyé. Aró engilla Bangladec zibá niki Malaysiar Prime Minister Anwar Ibrahim asé íbar torfóttun Bormar hókumotore furafur saf di zaibolla buliyóre engilla kessú engilla zibá niki Indonesia Prime Minister-e dorhás goijjé de yíano zana giyé. Aró íbar torfóttun beca beci hoó de muúmikká íba ICC zimma zibá loibó, íbar torfóttun engilla Bormar hókumot Min Aung Hlaing-ore joldi engilla dóriyóre action loi zaibo hoó de yíano zana giyé. Aró engilla beca beci Bormar hókumote ehón arebbá Cinar plan loiyóre, Cinar hókumot loi miliyóre engilla wafes Bangladecór mazé íngila ziín niki íngila Mog ókkol Bormár mazé faraiyé de asé, ar Mogoré becá beci hámla ókkol goríbolla furafuri súro saman ókkol toiyari aníyoré erer hoódde íngila uggúa báiye añárar hañsé riport goijjé de yíano dahá zar. Aró íngila kissú íngila ziín niki Bangladecór hókumot ziín niki Hindu ókkol asé, ítara añárar ziín niki nobiré íngila becá beci naforonot gorónot zoriya íngila zibá niki Jamate Islam asé, ibár torfóttun Bangladecór hókumotoré íngila ítara dorhás goijjé, dorhás goríyoré ítara fúañre fúañre íngila ekcon loi giyé, kintu kótollai añárar Ruáingga koum hóde íba ettefak notónor zoriya añárattún aziya kemor bútore gorome dó baricá hále duk fa forer, kintu aziya Bangladecót hóde yían cázinnolla dec ói baade yó aziya Hindu ókkolé Ruáingga Musolmanoré íngila naforot íngila añárar nobiyor uore dó zargói de yían kissú onora galari salari gorédde Bangladecór báiyain de becá beci guccá zahér goijjé, kintu Bangladecór modé yó hórtal mumikká ze óit fare de yíano kissú siyasi gorér de maincé añárar hañsé riport goijjé de yó dahá giyé. Aró íngila ziín niki íngila Bandorbonor modé becá beci Mog ókkolé hórtal goríbollai furafuri Indiyar bol loiyóre Bangladecór modé hámla goríbollai dhoóñr uggúa mumikká toiyari loor hoódde yíano zanai giyé. Aró íngila ítarar torfóttun íngila Mog bagir torfóttun hoódde añára becá beci yían añára faár elaka ziyán niki asé yían añárar zaga, añára e decóitta, añáráre zodi íngila tuáñra íngila mara dára goródde óile ói tákile, añáráre tuáñra zodi íngila oboddai zulúm goródde óile ói tákile yó añára yó etukkúnor modé tuáñráre eri nodiyúm buli hoiyóre Mogor ekzon hotá hoibár ezazot asé de íbaye aziya Telegram modé leikké de íntun dahá giyé. Aró íngila becá beci ziyán niki íngila Naikkain sori asé, yíanor modé yó kissú Mog ókkolé dhimán ókkol furafur Bangladecór hókumotoré dorhás goré, kintu dorhás goillé yó Bangladecór hókumote hoódde tuáñra e decóitta no, tuáñra ediyar neseleti loiyóre, Bormáttu neseleti loi baade tuáñra Bangladecór zobinor uore tuáñra furafur íngila hórkot ókkol goríbolla buliyóre tuáñra mumikká zibá toiyari loiyé ibár torfóttun ibáre añára becá beci tuáñráre oparecon solaiyum, tuáñra mumikká íngila zodi oparecon nosolailé tuáñra añárar decór modé dhoóñr fozzat goríba de dahá zar, yíanolla buli añárar torfóttun, añárar hókumotor torfóttun tuáñráre mana gorá zar, tuáñra mumikká zibá niki toiyari loor íba tuáñra nogoríba, kintu goródde ói tákile añára yó furafur íngila ekconor uore loi zaiyum buli hoiyóre Bangladecór hókumotor torfóttun hoódde yíano dahá giyé. Aró zedún niki íngila Ferampur ziyán niki íngila kissú fara asé de asé, yíanor modé Mogor maiyafuain de dua, Musolmanor maiyafuaindóre kissú sisbis ókkol Mogor Mog bagir torfóttun aziya modot goijjé, ek bossá ek bossá soil, íngila 2 kezi dóre dhail, ar tinnúa de asé telor botol, ar yar babote kissú íngila 2 kezi dóre fiyas, adá kezi dóre ron diyé de, yíano kemó íngila Ferampuror uggúa báiye añárar hañsé riport goijjé, ítara hoódde tuáñralla añára loi gom ói zaigói, tuáñralla añára, mane añárar babote tuáñra añára Mog bagiye nozalar, añáráre ARSA zalar buli hoiyóre tuáñra VDP sáte tuáñrattu hoó foribó, ar kiyólla hoilé tuáñralla añárálla hóngom ARSA zalar de, ARSA lla buli añára tái nofarir buli hoiyóre, íngila tuáñrattún hoó foribó hoiyóre Mog bagiye Musolmanor íngila maiyafuaindóre to atbicca atbicca manúic ókkolóre dhakaiyóre mitingor modé hoiyé hoódde yíano zana giyé. Aró becá beci íngila Ruáingga koumoré becá beci Mog bagi ókkolé óiya noóiya bahana ókkol diyóre becá beci zulum ottasar modé félaibolla kucíc gorédde yíano zana giyé. Aijjar hóbor eddúr, añárar hóbor saiyó de yíanolla becá beci cúkuriya. Añárar YouTube channel subscribe goríba, Facebook page ot yó follow goríba buli añárar torfóttu.